Tere sõbrad! Õpetussõnade raamatu 22. peatükis ja salm 3 ütleb, et tark näeb hädaohtu ja poeb peitu. Rumalad aga lähevad edasi ja saavad nuhelda. Huvitav asi, mida siin salmis kirjutatakse, on see, et tark näeb hädaohtu. Või võiksime lihtsalt panna sulud ümber kahele esimesele sõnale, et tark näeb. Tark näeb asju, ta märkab asju. See on tõsi, kas pole nii, et elus sa märkad asju, milles oled ennast harinud, milles sul on kogemusi, milles sa oled omandanud tarkust. Näiteks, kui sa oled hea inimeste tundja. Läbi selle, et sa oled väga palju inimestega läbi käinud. Sa töötad inimestega. Üsna peatselt sa võid lugeda inimesi nagu esmakohtumisel, nende keha keelest, mida nad räägivad, kuidas nad seda väljendavad, mis nagu kiirgab välja nendest. Ma mäletan, kui ma olin noorem ja alustasin ettevõtluses, siis ma imestasin teatud kogenuid, ettevõtjaid, äri inimesi, kes suutsid märgata võimalusi ja panna tähele, mida võiks siin anda, toota, mis teenust pakkuda. Samal ajal kui mina mõtlesin, vau, miks mina selle idee peale ei tulnud. Ja loomulikult ma mõissin, et see oli seotud sellega, mis oli nende kogemused. Loomulikult olid nad teinud oma jagu läbi kukkumisi saanud ja selle tõttu oskasid nad ka nüüd edukaid asju paremini märgata. Kellegi käes kunagi küsiti, et kuidas sa oled saanud nii edukaks? Ja siis ta vastas, tänu õigete otsuste tegemisele. Ja siis muidugi see teine mees küsis temalt, et aga kuidas sa õppisid tegema õiged otsuseid? Ja siis too edukas ettevõtja vastas läbi selle, et ma tegin palju valesid otsuseid. Nii et mingisugune tarkus kogunes tema sisse ka nendest valedest otsustest. Ja tõepoolest läbi kukkumine ei ole selles mõttes edu vastand, vaid tõesti koostis osa edu teekonnal ja kordaminekus. Nii et mida sa näed, on seotud sinu tarkusega. Arst paneb tähele inimestes haigusi. Juuksor näeb nende soenguid. Ma olen enda soengu kinni katnud, sest päike paistab nii tugevasti mulle otsa silma. Ja varjuda kõik on näos, nii et see ei ole ideaalne videopilt. Aga operaator märkab, siit saaks iluse tseeni. Bioloog, zooloog, keegi, kes tegeleb loodusega, loodusteadusega, liikidega, märkab linnu liike, sina ei kuule midagi või õieti kuuleb, aga ei oska neid eristada. Mehaanik võib kuulda sinu auto säält, mida sina kunagi tähele pane. Midagi on siin, mis kõlab. Nii et sa näed seda, mis sinus on või ka mis sinul on. Kui sa oled ostunud mingi auto, siis hakkad märkama seda linna peal, kas pole nii. Aga see ei ole lihtsalt end seotud sellega, et sul on see, aga sa oled sellega nüüd nagu samastunud. Ja siin piibel ütleb veel, et aga rumalad lähevad edasi ja saavad nuhelda. Miks rumalad lähevad edasi on sellepärast, et see oht, mida tark märkab, ei ole väga ilmne. See on seal peidetud. Sa pead asja sisse süvenema. Sul peab olema mingid kogemusi. Sul peab olema tarkust, et seda märgata. See rada ei tundu teiste sõnadega alguses ohtlik. See on huvitav. Meil tuleb siin e-mailidena igasugused linke ja kes on küll võitnud suuri summasid ja kirjutage. Ja siis muidugi saadke mingi raha juristile, et siis see sinu suur pea võitsaks sulle saadetud Facebookis. Ma ei tea, miks mulle on tulnud viimasel ajal ka hulga, süksed Miss World välimusega tütarlapsed
saadavad sulle sõbra kutse ja nüüd need viimased on otse kohe jutt kohe, et mingisugusest seksiteenustest ja edasi ja mingi link seal. Ja ma mõtlesin selle peale, okei, huvita, kas see on mingi viirus, lihtsalt püütakse nagu konto üle võtta või midagi. Ma kopeerisin selle linki ja panin selle lihtsalt YouTube'i ja mõtlesin, et võibolla see on midagi, mis on laialt levinud ja nagu see link seal ilmub, keegi kommenteerib, et vau, wow, ole ettevaatlik, siin on ohtlik viirus, aga selle asemel avanes sükkene üsna reige pornoleht. Ja nagu ma oma silmanurgast märkasin millegi tegemist, ma panin selle otse kohe kinni. Sest ma tahan ennast kaitsta selle eest. Ma näen ohtu selles. See võib tunduda esmapilgul okei. Aga mida sa ei ole arvestanud on see jõud, mis hakkab tööle sinus, kui sa ennast sellele asjale avad. See võib olla huvitav, et ma teen ju ainult nalja, I'm just having fun. Ma korraks viskan pilku sellele, ma vaatan ühe silmaga. Aga mida sa ei ole arvestanud sel hetkel, kui sa nõnda arutled endamisi, et lihtsalt korraks vaatan, lihtsalt korraks viskan pilgu. Mida sa ei ole arvestanud, on see himu jõud, mis hakkab tööle siis, kui sa ennast sellele avad. Ja sellepärast pole ime, et õpetussõnade raamat kirjutab varasemates peatükkides mehest, kes alguses nagu rakendab oma tahet ja kõnnib selle abielu naise koja poole, kellega ta hiljem lõpetab sellega, et rikub abielu, magab temaga. Ja hiljem sa näed seda, et juba ta on veetud nagu ahelasse pandud hull, nagu lind, kes tormab linnu paelusse ja ei tea, et see maksab tema elu. Nii et alguses sa näed sellist vabatahtlikku, teadlikku, tahet rakendavat liikumist mingi asja suunas, aga juba hiljem on see inimene kinni võetud, seotud ja kontrollitud selle himu poolt. Tark, aga näeb ädaohtu ja poeb peitu. See on tark elus vahest põgeneda. Rumal mõtleb, ma kannatan ära sellegi usatuse. Tark põgeneb selle juurest. Nii et kokku võtvalt, nii targa kui ka rumala tee peal tuleb ette ohtlike olukordi. On see suhetes, äris, ettevõtluses, finantsasjades, vahelised selles, et tark oskab neid näha ja pääseda seetõttu sellest nuhtlusest.